hamya wngmani buino hamya uansugo. Suja suji directly ani erono kok paikha hai se ang tai o kokno sana. Hello friends song, bahai tongbai, kaham no tongna kha khaio friends song. Hwnkhe friends song, tini ni video hwnkhe chini bukhukjwk Naithokti belai no joli jakha jara comment hamya khainai rokno. Hwnkhe comment hamya khainai rokno bo belai kheno joli jakha a borok rokno. Hwnkhe bo a comment hamya khainai rokno bo comment reply rwkha. Chini bukhukjwk Naithokti saka jara comment hamya khainai rokno bo, norok comment se hamya khai mano hwnkhe norok borok bo hamya hwnwi nai saka chini bukhukjwk Naithokti belai no joli jagwi comment hamya khaijakmani twi. Hwnkhe a jara comment hamya khainai rokno bo saka norokni bokhorok hwnkhe tai brain thik khaidi swkang puila hwnkhe se norok borokno kaham khe nuknai. Hwnkhe tai norok niji se uansugo, hamya uansugo hwnkhe norok borokno bo hamya khe nuknai hwnwi nai saka. Norok nije kaham uansukha hwnkhe norok borokno bo kaham khe nuknai. Hwnkhe norokni bokhorok rok, norokni brain rok swkang puila thik khaidi, hwnkhe se norok kaham khe borokno nuknai. Nije hamya uansukha hwnkhe norok borokno bo hamya kheno nuknai. Hwnkhe norok comment se hamya khai mano hwnkhe norok borok bo ekbare hamya hwnwi nai saka, norokni bokhorok ekbare khi hwnwi nai saka, miski hwnwi nai saka, norokni bokhorok ekbare kun phano kwrwi brain no. Borok bai bahai khe kok sanai hwnkhe tai respect bahai khe rw norok kunu phano saimaya hwnwi nai saka, video nukha comment hamya simi khaina simi rwngo hwnwi nai saka. A borok bahai borok kaham da hamya da norok kunu phano saimaya uansukya babiwi norok haino comment hamya simi khainani rwngo hwnwi nai saka. A jara comment hamya khainai rokno norok swkang puila nije kaham uansukdi hwnkhe se norok borokno kaham khe nuknai. Uansukma se hamya hwnkhe norok borokno bo hamya kheno nuknai. Hai kheno norok sara jibon thangsinai norokni life. Norokni life tei kuno kuno kaham khe norok thangwi maya hwnwi nai saka chini bukhukjwk Naithokti jara comment hamya khainai rokno. Hwnkhe norok bini khuktwino norok khwnai manai chini bukhukjwk Naithoktini khuktwino norok bo kok samani. A jara comment hamya khainai rokno bo reply rwmani hwnkhe bini khuktwino norok khwnai manai. Hwnkhe video nainai swkang jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khainai di tabukno, hwnkhe like, comment tai share khai thani. Hwnkhe phaidi bisi leryawi chwng video nailaigana chini bukhukjwk Naithokti a jara comment hamya khainai rokno bo comment reply rwmani joli jagwi nai. Swkang puila norokni bokhorok bai tei brain swkang puila kaham khe norok uansukdi, er pore se norok borokno kaham khe nuknai, hwnkhe norok nije kaham uansukdi, hwnkhe norok borokno bo kaham khe norok nuknai, hwnkhe norok nije hamya khe uansukha hwnkhe norok borokno bo hamya kheno nuknai hwnwi nai saka chini bukhukjwk Naithokti. Hwnkhe norokni life hai kheno thangsinai, norokni hamya kheno norokni life hai kheno thangsinai, norok tei kaham wngwi manglak hwnwi saka. Main hwnkhe norokni bokhorok bai tei brain kaham swkang puila khaidi hwnwi nai saka. Bokhorok kaham uansukdi, hwnkhe brain no bo kaham khe wash khaidi hwnwi nai saka a jara comment hamya khainai rokno. Hwnkhe phaidi bisi leryawi chwng video nailaigana chini bukhukjwk Naithokti tamo hwnwi nai bo comment reply rwkha norok khwnai manai, phaidi nailaigana video. Je comment hamya khainai borokni bokhorok se hamya, tamni hwnkhe borokni bokhorogo borokni mind rok se hamya mang se uansugo hwnkhe bo hamya khe nuknai ble. Borokno kaham khe nukha, kaham khe uansukhe kaham khe nuknai, hamya khe uansukhe hamya khe nuknai. Omo se main khe, tar mane hwnkhe norok hamya comment khainai, je borok hamya comment khainai, borokni bokhorok se hamya uansuknai, oboni bagwi hamya uansugo buino. Bokhorokno se thik khaidi, nijini uansukmano se thik khaidi hwnkhe kaham khe nuknai, nijini uansukma kaham ya hwnkha hwnkhe borokno hamya khe nuknai, omo kaisa main. Obono sana thango je borok hamya comment khainai borok nije se hamya wngma bagwi buino hamya uansugo. Suja suji directly ani erono kok paikha hai se ang tai o kokno sana bo thangliya, last kok omono hai se tala sai mankha. Hwnkhe friends, norok video nugwi mankha na chini bukhukjwk Naithokti belai no joli jagnai comment reply rwmani, jara comment hamya khainai rokno bo comment reply rwmani norok bahai wngjakha kisa comment khainai sadi. Hwnkhe friends, chwng tinini bagwi aswkno wngsinai video, hwnkhe next video teisa malai phinai, hwnkhe mohai video interesting norok nai mana bagwi subscribe khaidi, hwnkhe like, comment tai share khai thani, hwnkhe tini bagwi aswkno wngsinai video, next video teisa malai phinai.